Horas ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta Raja Siamungan siualu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas. Borngin on tauduti ma muse materi na laho siulahononta, na laho dipatorang narasumberta, i ma goar-goar ni ulos sian parboru tu paranak di tingki ulaon unjuk pesta. Boasa singkop parboru, boasa ndang sian paranak? Boha do latar belakang ni on na jolo sian ompunta si raja-raja tubu na jolo? Di bagas borngin on, tangkas ma tapaihut-ihut boha do pangantusion ni on sian sumber, i ma amanta R. Sialoho, boru ni raja i, boru Siagian, Ompu Deven dohot Ompu Rumora, boru Siagian dohot ama ni Anju, boru Sagala. Alani, amang narasumber nami, dipasahat hami ma partingkian on di bagasan las ni roha. Mauliate ma. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan siualu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkin, i ma angka goar-goar ni ulos na dipasahat ni parboru tu paranak di ulaon pesta unjuk. Jala boasa singkop genap, ate. Jadi tarsongon on, didokkon amanta prologer nangkiningan i, boasa singkop parboru pasahathon ulos, boasa ndang paranak pasahathon ulos, kan i do nuaeng, ate, adong do songon i. Di hita Batak pe adong do songon i, alai Batak i ma na sian Pakpak, boasa songon i, alai ndang tapersoalhon. Hamoraon ni angka budaya ni ompunta sijolo-jolo tubu ma i, ate. Na uli. Alai molo di hita halak Batak, hula-hula do mangulosi parboruonna, ate. Boasa songon i, ai hula-hula do habaoran ni, parhitean ni habaoran ni pasu-pasu, ate, tu angka parboruonna. I ma filosofina, molo adong filosofi na asing misalna paranak mangulosi, manang parboruonna mangulosi hula-hulana, bah, tontu adong angka dasar-dasar filosofina. Di hamu angka amanami, sasintongna na jolo, amang, ulos na marhadohoan di hita halak Batak lima manang pitu do. Lima sahat tu pitu, alai na paling pokok lima do molo di hita halak Batak. I ma adat ni ompunta sijolo-jolo tubu manang didokkon ma on adat bona. Molo di hita Batak Toba, di pesta unjuk, sai parjolo do mardalan ulos pansamot. I do kan, ulos pansamot. Alai molo laho hita tu hutanta na di Simalungun, sai parjolo do ulos sela. Ya. Baru ulos pansamot, i do kan? Ya. Boasa songon i, bah, adong angka dasar-dasar filosofina, targai. Jadi do, artina sidapot solup ma na ro. Ndang porlu partantangkononta i. Ai hamoraon ni adat, angka adat ni hita Batak do i non. Alai molo tahatai ma jolo di hita halak Batak Toba, adat Batak Toba, parjolo na mardalan i ma ulos pansamot. Artini ulos pansamot on di hamu angka amanami, nunga marpiga-piga hali padohan hami dison, pansamot artina na paradehon sinamot. I do artini pansamot, na paradehon sinamot. Jadi, Di hita halak Batak, molo di pesta unjuk do pahutahon boru manang pangolihon anak, natuatuana do pangolihon. I do kan? I do. Terlepas ma i non hepengna sian na pangoli non. Iya. I non internal ni nasida do i. Alai natuatuana do na pangolihon ianakhonna. Natuatuana do na pahutahon boruna. Ate. Alani do bona ni partuturon dibuat sian natuatuana, ndang sian na mangoli. Bona ni partuturon di ulaon i sian natuatuana i do. Hulahula. Tulang. Tulang rorobot. Tulang. Tulang. Bona tulang. Tulang. Bona ni ari. Bona ni ari. Sahat tu angka hulaginjang. I do. Ndang sian ni on. Dari pesta hon i daong. Dah. I molo di ulaon las ni roha. Unjuk manang las ni roha. Kebalikanna. Molo marujung ngolu natuatua on, ise do na pasaehon utangna? Natuatua on do manang ianakhonna? Anakhon. Anakhonna. Isi ma kebalikanna. Molo mangoli on, natuatuana pangolihon. Alai molo marujung ngolu natuatuana on, tanggung jawab ni ise on? Anak. Anakhonna. Alani do. Hita i tanggung jawab ni natuatuanta, molo monding natuatuanta, tanggung jawabta. Asa balar antong. Ate. Kan i do. Tar i do. Alani. Molo na parjolo. Jago rumu mati. Alai do da. Jago rumu ni amanta-manta. On, ndang boi lobi sian sada. Holan sada do on. Sada. Parjolo dipasahat i ma ulos. Pansamot. Iya. Ndang adong dua ulos pansamot, holan sada do. Sela. Ate, ndang adong dua ulos pansamot, holan sada do ulos pansamot. Manjalo. Molo singkop dope tong isi. Ya. Na paduahon. Ulos aha, Bang? Ulos sela. Iya. Ulos pengantin. Ya. Saotik, Amang, da. Belum. Adong dapot tu alus boasa singkop didokkon ulos sela. Molo ulos sela, holan hela nai ma iulosi, kan i do nuaeng. Tarsongon on. Molo pe sala na saleleng on terlalu pokali ma mandokkon, alai na so dapot niba dope, na so dapot nami dope alusna. Alai nuaeng nunga dapot alusna, boasa didokkon ulos sela. On, alana hita bawa Batak manganut paham aha do? Ya, memang do. Molo didokkon ni on, berarti naung dohot do borunta i dison. Nah, iya, iya. Ate. Ya. Jadi, kita kan menganut paham patrilineal. Jala borunta on kan patimbohon parik ni halak do kan, marga na asing kan? Ya, i do. Jadi ndang pola sala deh. Molo didokkon pe ulos sela, oke lah, ndang jadi masalah na hita menganut paham patrilineal. Ndang matrilineal, ate. Oke, mauliate. Dung sae on, holan sada do ulos sela da. Iya. Apa? Kan mungkin dua ya. Eda olo do amanta parese si mandokkon. Dua iulosi inna. Dua, sude iulosi inna. Tolu. Ulos aha do? Ada be? Iya. Namboru, simangokkon. Oh, betul ya, on ulos. Ya. Nomor hadohoan. Betul ya. Jadi, ditambai ma. Ulos pansamot, dua nai. Sela, ulos pamarae. Lagi do? Onom, ima todoan. Ulos todoan. Todoan. Todoan piga jenis? Do, ulos tu parboruonna. Ditambai ma ulos todoan, isi todo. Na mardongan tubu do. Na so dapot dison, ompung martinodohon do. Ison do na boi tamba ni on. Tamba ma on gabe sia. Tamba ma on muse gabe 11. Tamba ma on sampe tolu. Tamba ma on muse olo gabe 15. Pitu. 17. Tamba 21. Tamba 23. Alai pada umumna hita dison do hita. Alai adong do marga andi on. Iyo kan? Adong do na mandok, adong na mandok pitu, ndang i do, sah do i do sude on. Ai on do aslina ni on, di adat bona i ni on do ni on, ni on, ni on. Alani i do, molo pasahathon ulos, hulahula i di mangajana, on sada-sada, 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 on olo sipata, sahali tolu, sahali opat, sahali. Asa hatop ndang i do? Alana ulos todoan do. Ate. I do. Jadi lima do molo ulos na marhadohoan na julu di adat bona di hita halak Batak. Baru bermakna ma ulos i ate. Iya. Jadi ala nuaeng on, nuaeng on ndang i do. Torop angka na mardongan tubu, torop angka misalna ompung martinodohon. Dipanangkok ma on. Dipanangkok ma on ndang i do. Son, ulos todoan, dohot ulos parboruonna. On do na boi tamba, ni on. Onom pitu on do na boi tamba. Molo daong. Hah? Pas, pas, pas lah. Alani do molo hulangkon. Molo di pesta unjuk, molo pasahathon on, sada-sada, sada-sada, sada, sada-sada. Molo adong manjalo ulos sian tiampang i na lobi sasahalak ro jolo, nga sala i ate. Sada-sada do, sada-sada, sada-sada, sada. On boi sahali dua, sahali tolu, sahali opat. Todoan. Adalah todoan tu angka boru ni hasuhuton. Ate amang ate. Nah, boasa ganjil? Fisik. Alana sian mulana i antong lima. Kan i do kan? Jadi tetap berpatokan ni on. Itu latar belakang. Ni on, ni on. Berpatokan. Ditambai muse on dei, dua nai. Itu tamba on, tamba on. Tamba sian nai panandaion. Hah? Angka tu punguan-punguan panandaion. Panandaion? Boha di ujung ni. Ulos do kan? Kan ulos dei di todoan dei amang uda. Oh, todoan dei. Nah, asa tangkas taboto ate. I do, boasa adong angka marga mempertahankan on, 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 ndang i do, ya, itu kita hargai. Ndang i do. Alai sarupa do nangkokna, sarupa tuatna. Molo di sada marga manjalo, mangalean misalna 11. Ba, manjalo pe singkop 11 ma. Unang antong mangalean 11 manjalo lobi 11, 17 kan. Berarti kan udah unsur pembohongan itu. Ate. I do. Tarima ra na boi dipatorang hami taringot ulos on ate. Alai saotik nai hutambai. Di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk. Ulos holong, ulos ni on angka na marhadohoan on, ndang i do, singkop fisik manang ganjil. Alai molo di ulaon habot ni roha, i ma ulos panggabe i, ndang singkop fisik. Boi do gonop. Nda? Jala nunga tapraktekhon on. Ndang singkop fisik. Unang terbawa, unang tapadomu ulaon las ni roha dohot ulaon habot ni roha. Habot ni roha. Ison, molo adong na mandokkon, ualu hami, sian hami, idokkon tulangna. Ualu sian hami. Onom sian hami, inna, ya, unang taprotes. Itu adalah, ya, ulaon habot ni roha. Tidak ada mempersoalkan yang namanya ganjil genap. Genap. Ate. I do bedana. I ma ra, adong sungkun-sungkun. Ya. Jadi, magodang hamu marungkun ate. Sako-sako. Terus. Nah, jadi mauliate ma di narasumber nami ate, na patorangkon ulos sian parboru ate. Ya. Hulahula. Jadi molo hubereng saonari on godang do jadi dilema, apalagi di na marpunguan ate. Jadi kadang-kadang punguan on memang manonjolhon peraturan na adong di halak on. Nah, jadi artina sebagai contoh, songon di hita ma siualu turpuk. Jadi 12, 17 do ulos na lehon parboru kan. Hape ingkon dapot ma na ualu on. Ai ma salah satu contoh ma on. Gabe parbadaan ma on di angka na mardongan tubu di hasuhuton. Jadi boha do sebetulna tanggapan ni narasumber songon on ate? Asing di. Songon on ate. Da. Punguan i kan adong do punguan parsadaan na balga, adong do sektor, dang i do, adong do muse turpuk. Kan i do nuaeng, parsadaan, sektor, do turpuk. Jadi na rohangku, ndang adong na manduai dos ni roha. Molo memang situasional do, unang ma jolo 17, molo 17 boi dope disagi. 11 ma, misalna dang i do. Hape hasuhuton i pe nunga godang. Ya. Molo ingkon dapot nasida pe kan adong do punguan na panandaion do. Panandaion tu punguan ni nasida, ingkon adong do punguan sian hita do ba. Molo ndang adong punguan sian on, berarti kan, berarti ndang marpunguan tong do haurangan ni hasuhuton i, kan i do, ndang adong parsaoran, kan i do. Nian molo tamba godang do punguan sian on, ya, las roha. Berarti parsaor, kan i do. Songon i nang nasida i sada do, godang punguan ni hulahula i non. Las roha, berarti parsaor hulahulanta i. Songon i nang hita. Alai alana memang ulos i non ndang cukup, kan adong na balga. Kan na balga on do mangkophon sude molo nunga DPD. Aha do goarna? Siualu turpuk, kan on do mambawahi on sude. On ma ra ni on na balga on ma tong na. Nah, maksudhu ndang, molo hita nga ideal sebetulna. Molo i siualu turpuk nga ideal i, sektor dohot tu DPD. Iya. Tu marga na asing do na hudokkon on. Tercampur aku do, anggo masalah. Ndang barani, Bang. Ba i do tong, artina pitu halak on na marhahamaranggi. Ingkon pitu ma dapotan. Opat halak on na marhahamaranggi. Opat ma dapotan. Artina tong, mamereng ma do ba, dia do lapatanna. Molo na pitu on kan internal do i. Kan i do kan, sapokok do i kan? I do kan? Jadi, on annon gabe marbadai annon. Iya, hasuhuton. Hape, kan kita perlu do angka na mardongan tubu, dang i do. Molo on do nuaeng, dia ma dokkon, na satampuk do. Molo so dapot pe ulos disi non, di jabu kan boi do dapot. Ipillit isi non, dang i, ingkon i mangajana. Alai adong do songon i, ni ama Uda Pugia on, singkon i mangajana ma na dapot, dang i do. Sasintongna nian. Porlu do jagaon memang keutuhan ni keluarga on. Alai tong do pingkirhononta angka ni on, angka na mardongan tubu, angka na marhahamaranggi on, dang i do. Dang i do. Ai denggan mardalan ulaon on, ndang internal na i non na marhahamaranggi on na molo angka ni on do ni on, ni on, dang i do. Dongan tubuna on do. Ndang dongan sabutuhan on, dongan tubuna on do. Ihargai ma on. I do. Jadi molo songon au do misalna, tergantung komandanna di anak siangkangan i, boi diatur anggina manang daong. Molo anggina i do tong boi mangatur, ya udahlah, berlaku nama i. Sekarang dong tong hak veto manang hak prerogatif ni anak siangkangan mangatur angka anggi, berikan penjelasan yang jelas, dang i do. Molo angka na marhahamaranggi do, i jabu pe, molo ndang daong pe i mangajana, i jabu pe. Dapotan do, dang i do, ndang jadi masalah i. I do, alai denggan sude, harmonis sude, angka na mardongan tubu, tarido nuaeng. Ndang huboto da, alai disi ma porlu ketegasan ni anak siangkangan i do. Dang i do salah seorang, artina patorangkon. Asa unang sampe marbadai alani non. Na olo i do manintang, ndang ro. Molo ndang dapot ulos au i mangajar, ndang ro. Iya kan? Alana modal jengjeng, jengjeng jugul, jugal. Jugal. Aduh, jadi ma jigil. Jingar. Jingar. Jingar na on tu namanya biar. Jigil. Tarsongon i ma ra, ate, adong dope? Adong, boto. Nangkin na dipatorang ni bapatua nangkin, masalah goar ni ulos. Na godang memang na masalah saonari kan, masalah hasahatanna. Suhi na pangnabaon kan nga adong jelas. Nah, molo ulos hedong nga ulos pamarai. Ulos pamarai on kan adong do di suhi na pangnabaon on sipartohon manang na partohap. Tohapna tuson. Molo didokkon adong do binege marsipaihut-ihut ihur ni orbona. Alai adong ma songon on. Contohna molo posisi ni na marulaon on ma na pesta unjuk siangkangan. Pamarai on tu dia ma on, songon au ma. Pamarai on dia do tangkok ni on. Na manjalo sipamarai. Na paduahon. Molo sampudan imana, tu ise do parmangudaon, manang simanggokhon. Na muse, molo sahalak do muse. Holan anak sasada do. Tu dia ma ulaon on muse. Jadi, au songon kan na gantar godang do aha ni on, ingkon porlu didokkon, makana adong dipatupa na jolo didokkon sungkun saripe, dipatangkok tonggo saripe, baru sahat ma tu na martonggo raja. Ima sungkun-sungkun bapatua hasahatan on ma, hasahatan on ma na manjalo on. Ulos-ulos on, suhi na pangnabaon. Mauliate ma. Jadi, mauliate ma ate. Molo laho hita tu adat bona na jolo, dohot tu adat nuaeng on, tanggung jawab, molo nuaeng on huida tanpa dibarengi dengan tanggung jawab, tapi dia mendapatkan posisi. Kan itu, kan? Tanpa ada tanggung jawab, tapi dia mendapatkan posisi. Iya, molo didokkon songon i, ya bisa. Ai molo na jolo tong, molo didokkon pamarai, ia barai ulaon i. Tanggung jawab. Tanggung jawab i. Simanggokhon, ibana ma manggokhon angka sude on, sude on, dang i do. Jadi, yo, do siunti ampang, na mangkunti ampang on, jelas ibana do biaya i on. Molo misalna sibaruga isi do mulai tarida ampang on. Jadi, ima na jolo. Molo nuaeng on kan hanya pelengkap. Ise son, ise son, ise son, ise son, ise son. I do kan. Jadi molo laho hita huarti adat bona manguda, ba. Tontu nuaeng on hasuhuton i nunga mamboto ise na pantas isi. I do kan manguda. Jadi artina, molo pamarai. Molo pamarai on sasintongna haha anggi ni na marulaon. Boi hu hahana, boi hu anggina. Amangudana manang amangtuana. Simanggokhon boi do songon i tong, dang i do. Hu siunti ampang boi ibotona. Alai molo adong do misalna helana, boruna naung marhamulian, dang i do, ba i do, siunti ampang, dang i do, dos i. Jadi, sasintongna otoritas ni hasuhuton i do manontuhon i. Ndang pola nian, on da santabi da. Santabi, di hita saluhutna, molo martonggo raja. Dang i do. Molo boi ate, di na martonggo raja, unang pola nian sahat dibahas nian taringot dison nian di na martonggo raja. Cukup ma internal ni, di tonggo saripe. Molo marbadai pe halak i non, ima i tonggo saripe i ma. Ai tampula naek ni sude. Unang pola dibuathon. Alai molo ison, kemungkinan angka on. Mungkin adong ison dang i do. Boi pertimbangan mangido pendapat. Alai molo menurut au, menurut au da, kan songon hami ma selaku bidang adat. Kan salah satu tugasna manuturi hasuhuton. Sasintongna di tingki na martonggo raja, ndang pola be nian bahas on, fix be on nian. Nah, i tonggo saripe dohot panuturion ni bidang adat. Nah, unang pola be ibahas nian hasahatan ni ulos. On ma na molo martonggo raja da, sada. On ndang pola be ibahas nian. Paling-paling idokkon, on nga beres be, dibaen hamu hasuhuton. Nga. Oh, nga, udah, kayak gitu. Angka na hundul di panggung, nga beres. Nga, tantu nga tuan, angka na hundul di panggung, internalna do i. Harajaonna do i, ha? Ate. Ale, secara di adat bona nangkin. Sebetulna tangkupna songon dia do partangkup ni on. Partangkup ni nangkin pamatultonan. Au sendiri ma. Pamarai, au sendiri. Amang uda, amang tuana. Ise nama kira-kira boi do amang tuana, boi do amang uda. Amang uda. Boi. Boi. Kan level baba deh. Iya. Atas besok udah waktu, sebutin aja mau bulan Mei. Iya, pasti. Kamu memang dang no malah di tamu no. Oh, Pak. Oh, dia kemarin. Ale molo misalna amang uda pamulihon, manjalo do na te. Kan pasahathon do ni. Manjalo, amang manjalo sarupa do na. Iya, berarti so kan? Oh, kan? Sungkap bara. Sungkap bara boi do amang nama, Simura. Baru simolohon. Ibotona ma. Adong na mangoli? Adong na mangoli? Tu ginjang ma. Amang uda. Amang uda. Memang, na sambil tu kan, molo di hami memang. Nga itu tu hami parsial di guru, di guru. Ya udah. Molo adong pangoli boru, pangoli anak, pamarai do na pasti tu siampudan ni amang tua. Iya, Bang. Karena tu siampudan ni amang tua, ndang hea be mandapot. Iya, udah, boi. Nggak jadi masalah. Iya. Nah, tu salah, kalau diturus, kalau diturus, gitu. Jadi, siampudan ni amang tua do, molo marsipatu imorpona, molo di hami, ndang poso nasi. Iya, pasti. Jadi, maksudhu songon on ate. Unang alana sala ison, gabe angka raja parhata isalahon. Iya. Kan gitu? Gitu dah, kalau mangulahon dah. Kalau na mangulahon na manggo raja parhata. Ala nunga adong tonggo saripe. Tonggo saripe i non, molo boi selesaihon denggan, ndang adong masalah, oke, alai molo ndang adong mangboi dope, boi hamu jo angka na tua-tua, manang bidang adat, asa dibaen panorangion manang panuturion. Jadi, unang adong hita menyalahon, ah, salah do raja parhata i, ndang adong raja parhata i, holan na mangkatahon do i. So ro pe ibana di tonggo raja, tonggo saripe, holan di, biasa do songon i au. Hu Jakarta, holan di pesta jut na i au ro isi au mangkatai. Contoh ma, songon i ma, au ulaon haduan. Au kan tubu ni bapak sahalak. Jadi songon si Pamaraion dohot, apa muse on, Simandokkon. Tubu ni amang tua do, na marhahamaranggi. Iyalah. Na marhahamaranggi. Eh? Amang uda. Iya. Pamaraion tubu ni amang tua ma, Simandokkon tu amang uda, amang uda. Tubu ni amang uda. Iya, amang tua do dua, cak. Jadi siampudan. Iya, amang tua, iya. Lagi, Pak. Iya. Pertanyaan, Pak, masalah tubu ni dua, Pak. Iya. Benar, tadi mau ada. Oh, iya. Ndang na sauna, ayo, Bang, no, udah pernah dong. Arti ni nama si Pak itu, Apa sih gue kau bilang tadi kan? Dia suka takut tadi. Oh, iya. Baru, kalau ada makan tuh sih, udah saya takut. Jadi artinya songon on. Molo paihut-ihut ihur ni horbona, berarti konsensusmuna ma i. Konsensusmuna angka pomparan ni ompu i ma hamu na satampuk ma i songon i. Ya. Semua itu dituruti aturannya kan. Olo. Jadi, unang sahali, sasahali tasalahon do sude on da. Tasalahon raja panuturi do. Yo. Alani, asa denggan di hita, dung sae martonggo raja, Baru dicek ma muse, check and recheck. Nah. Manambai saotik. Ya. Sitangkas ni suhi ampang na opat. Molo hubereng nangkin na marhadohoan lima. Sian dia do batas ni gabe suhi ampang na opat? Sian na lima i. Manang suhi ampang na opat do lima? Ndang, ndang. Na on na hudok, boasa dijuluki suhi ni ampang na opat? Dia do, dia di na tapake. Oke. Na hudok. Jadi molo suhi ampang na opat, molo di parboru adong suhi ampang na opat, Pak. Iya. Molo on kan ulos pansamot, ulos hela, ulos on, gitu. On ma na didokkonna suhi ampang na opat. Oke. On sada termasuk. Oh, iya. On, on, on. Oh, iya. Oh, iya. Alai adong do sada luat, songon on da. Ada. Ndang adong i sada-sada luat songon on. On termasuk dianggap suhi ampang na opat. Iya, iya. Nah. Alai adong i sada luat, ndang masuk on suhi ampang na opat, iya. Mulai on do, alai tambai songon namboruna. Iya, te. Daong, molo parboru do adong. Molo on kan ndang suhi ampang na, sijalo tintin marangkup do, si jatimar do. Jatimar. Sijalo tintin marangkup, i do jatimar. Manambai saotik nai. Hop, hop, hop. Molo biasa binereng manang na di ulaon unjuk, bervariasi dope situasi na tarida. Sipata mambaen ulos hela manang na ulos pansamot. Boasa sipata ihalianghon, sipata daong. Daong, iya. Iya. Dia do rahasia ni on. Sasintongna. Dia do na tingkos. Songon on ate. Mauliate ma. Jadi on tergantung nian sian on nga adong kesepakatan sian sekretariat on. Alai na olo i do sipata di lapangan terjadi pelanggaran. Iya. Dison do ketegasan ni protokol mangaturhon kesepakatan naung tabaen. Molo ihalianghon, ndang i do, adalah panggomgom. Na manggomgom. Ise ma i manggomgom? Manggomgom. Molo punguan i kan asa dapot do sude kan, i do, i do. Pansamot kan manggomgom i, angka ianakhonna, i do kan? Ihalianghon. Molo pengantin unang ihalianghon. Alai pansamot boi. Iyalah, alana memang manggomgomi angka ianakhonna pomparanna sude. I do. Jadi pansamot do ihalianghon ni on. Molo ulos hela daong kan? Hela daong. Na olo i do ihalianghon. Ai na godang tentona bereng binereng. Paduahon muse. Pasahathon ulos holong. Adong ihalianghon. Sipata hansit do simalolong. Ndang adong sekretariatna. Ya. Padahal nga sian on nga tadok alai ndang sian hita da, daong molo hita ma. Iya, iya. Ya. Mauliate ma. Jadi songon i ma ate, amang uda ate. Gabe mengkel au. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhojak tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas. Horas.